Inilah gerbok yang akan dipasang ini teman-teman, gerbok baru, buka kotak, cap layar putaran 21. Nah, ini caranya bosku menyetel kaki mesin mobil. Nah, dirapatkan dulu ini roda gila, gerbok. Nah, ganjal dulu ini. Gemblok. Nah, inilah montirnya. Kita kerjasama ini, saling bantu. Nyetel dia nama start dia dulu. Bikin kaki mesin, tangan kaki.
Iya, dipanen dikasih antrin itu.
Dindingnya itu aja dulu. Apa aja bawahnya.
Oke, tinggal pasang daun. Nah,